วันนี้เป็นวันที่13 Today is the 13th of December. เราก็จะได้พูดธรรมะสู่กันฟังต่อไป We will speak Dharma for you to hear. วันนี้ก็พูดให้ฟังเป็นเรื่องปฏิบัติโดยเฉพาะ Today I will speak especially about the way of practice. การปฏิบัติธรรมะมันมีหลายอย่าง There are many methods of practicing Dharma. บางคนเข้าใจว่าปฏิบัติธรรมะรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะแล้วทำการทำงานอะไรไม่ได้ Some people understand that if we have practiced Dharma so that we know and understand Dharma already, then we cannot do any more work. อันนั้นเป็นการเข้าใจไม่ถูกไม่ควร This is an inappropriate and incorrect understanding. การปฏิบัติธรรมะรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะถูกต้องแล้วต้องทำการทำงานตามหน้าที่ของตนเอง When we practice Dharma, we know and understand Dharma in a correct way already, then we must work in accordance with our duty. คือคนต้องรู้จักหน้าที่การงานแต่ละคนไม่ใช่ว่าเกิดมาแล้วจะอยู่บนพื้นดินนี่โดยที่ไร้เหตุผลไม่ใช่อย่างนั้น Every person must know his duty, the duty that belongs to himself. It's not that once we are born, then we simply live in the easiest way that we can. ถ้าหากว่าญาติโยมหรือฆราวาสใครๆก็ตามรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะแล้วเอาไปใช้ตามหน้าที่เรียกว่าคนนั้นอยู่อย่างต่ำกินอย่างต่ำนั่งนอนอย่างต่ำและนำเอาธรรมะอันนั้นแหละไปเผยแพร่ให้บุคคลที่ไม่รู้ได้เห็นและเข้าใจด้วยว่าทำงานอย่างสูง If a lay person has practiced Dharma and knows and understands Dharma already, then that person goes and teaches others who do not understand. This is to act in accordance with their duty. This person is said to live, to eat, to sleep, to sit and stand in a low way, but to do high kind of work. ผมเองนี้พูดความจริงสู่กันฟังปฏิบัติธรรมะแต่เมื่อสมัยเป็นโยมรู้ธรรมะเข้าใจธรรมะแล้วนำมาเผยแผ่ให้ผู้บุคคลที่ไม่รู้ไม่เข้าใจเป็นระยะเวลา2 ปีกว่าเกือบ3 ปีทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องอยู่อย่างต่ำกินอย่างต่ำนั่งนอนอย่างต่ำแต่มุ่งทำงานอย่างสูงคือเรื่องจิตใจเป็นเรื่องสำคัญ I must too tell you the truth. I practiced Dharma and I knew and understood Dharma as a lay person. I was not a monk. And when I understood Dharma, then I went out to teach, to help others to know, those who do not know already. And I did this for 2 or 3 years. This is to act in accordance with one's own duty. And this is called living in a low way, eating, sleeping, standing and lying down in a low way, but doing work that is high, work that is lofty. That is the work of the mind. ที่มาบวชเนี่ยเป็นเวลา20 กว่าปีแล้วก็ทำหน้าที่ของตนเองอยู่อย่างนี้คือเมื่อเป็นพระสงฆ์แล้วโดยสมมติขึ้นมาเป็นพระสงฆ์แล้วก็ทำการทำงานอันนี้มาเผยแพร่อย่างนี้มาจนกระทั่งทุกวันนี้ I have ordained as a monk for 20 years now, and in this time I have worked. Every day I work according to my duty. I am a monk according to convention only. This is not the real monk when we put on this uniform. This is simply the conventional monk. And in the 20 years that I have been a monk, I have taught Dharma. I have taught it every day until today. คิดถึงพระพุทธเจ้าว่าพระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วแต่ไม่มีใครพูดความจริงการพูดความจริงนี่เรียกว่าสัจธรรมหรือสัจปัญญาหรือสัจจะแห่งชีวิตของทุกคน
Thinking of the Buddha has entered Nibbana now. The Buddha has entered extinction, and now there is no one that speaks the truth, that speaks Satya. Satya means actuality, reality, the thing that subsists, that exists, whether it is known or is not known. ชีวิตของคนทุกคนนั่นแหละไม่ว่ายุคใดสมัยใดยุคนั้นยุคนี้สมัยนั้นสมัยนี้จิตใจของคนนั้นมันสะอาดสว่างสงบเหมือนกับดวงอาทิตย์ดวงจันทร์เต็มดวงอยู่เสมอเช่นนั้นแหละ This actuality, this subsisting reality is the life, the mind of each person. Today as at any previous time, in any place and any time, the life, the mind is the same. It is clean, it is illuminated, and it is calm. ที่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์ในขณะระยะเวลามันมีเมฆฟ้าไปบดบังดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นั้นเราว่าฟ้าบดฟ้ามืดความจริงแล้วฟ้าไม่ได้บดฟ้าไม่ได้มืดเพียงแต่เมฆหรือฟ้าไปบังดวงอาทิตย์ชั่วขณะเท่านั้นเอง When the mind is not clean, illuminated, and calm, it is just like the sun obscured by clouds. So when the clouds obscure the sun, it appears dark. It appears as if the light is very dim. But in reality, the light is there. The light is as strong as it always is. And it is simply that something has come from somewhere else and obscured the light. เส้นเมฆฟ้าเหล่านั้นจะไปเกาะอยู่ดวงอาทิตย์ดวงจันทร์นั้นไม่ได้ The clouds, the fog, the smoke, the mist, this cannot attach itself to the sun. It exists apart from the sun. บดบังได้ชั่วคราวแล้วก็ผ่านไปเท่านั้นเอง It is something very temporary. It comes and it goes. อันความโกรธความโลภความหลงที่เราว่ามีอยู่ในจิตใจของเรานี่แหละอันนั้นเป็นการเข้าใจผิด Similarly, when there is anger and greed and delusion, we understand that the anger, greed and delusion exist in our mind. This is an incorrect understanding. ความจริงแล้วจิตใจของเรามันสะอาดสว่างสงบความโกรธความโลภความหลงมาชั่ววูบเดียวเท่านั้น In reality, our mind is clean, it is illuminated and is calm. The greed, hatred and delusion simply arise and pass away. เมื่อความโกรธความโลภความหลงเกิดขึ้นนั้นเพราะเรื่องอะไรเพราะเราลืมตัวนั่นเอง Why is it that anger, delusion and greed can be born, can arise? They arise only because we forget ourselves. ดังนั้นพระพุทธเจ้าท่านจึงสอนเราทุกคนทีเดียวให้มีสติดูการเคลื่อนไหวของร่างกายและให้มีสติดูการเคลื่อนไหวของจิตใจที่มันนึกมันคิด Therefore, the Buddha taught us, each one of us, the Buddha taught us to have sati, to have awareness, watching the movements of the body, and to have awareness, watching the movements of the mind that thinks. เพราะรูปกายภายนอกนี่มองเห็นด้วยตาจับถูกได้ด้วยมือสำหรับจิตใจที่มันนึกมันคิดนั้นมองไม่เห็นด้วยตาจับไม่ถูกด้วยมือ Because the body which is outside us, we can see with the eye and we can touch it with the hand. But the mind that thinks, we cannot see with the eye and we cannot touch with the hand. คนที่ไม่มีสติไม่มีปัญญาไม่สามารถที่จะมองเห็นตัวชีวิตจิตใจของเราได้ Any person that does not have sati and does not have panya is not capable of seeing our mind, our life. คนมีสติมีปัญญาเท่านั้นจึงสามารถที่จะมองเห็นชีวิตจิตใจของเราได้อย่างแท้จริง The person that has sati, that has panya, is capable of seeing our life, our mind, as it actually is.
ดังนั้นที่อาตมาหรือผมมาเล่าสู่ฟังในวันนี้ก็เพื่อให้ท่านทุกคนได้เจริญสติดูการเคลื่อนไหวของร่างกายและเจริญสติเจริญปัญญาดูการเคลื่อนไหวของจิตใจ So what I have come to speak today, what I have come to say is to encourage each one of you to develop sati, to have sati watching the movements of the mind, and to develop sati, to have sati watching the movements of the body. วันนี้ได้พูดมาแล้วถึงเรื่องโทสะโมหะโลภะและเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ On the previous tape, I have spoken up to the matter of greed, anger, and delusion, and the matter of feeling, craving, attachment, and action. วันนี้ก็จะพูดต่อไปเรื่องกิเลสตัณหาอุปาทานกรรม So today I will speak further on this matter. กิเลสที่มันเป็นยางเหนียวเหมือนกับของสิ่งที่เหนียวหรือน้ำมันอะไรที่น้ำมันร้อนลื่นติดเสื้อติดผ้าเราแล้วซักล้างนานออก Kilesa, defilement, is stickiness. It is something very sticky, like oil or like dye, which can enter cloth. มันมีอยู่สำหรับปุถุชนเท่านั้น This defilement, it is existing only in ordinary people, in common people, Patujana. สำหรับผู้เป็นพระอริยบุคคลแล้วกิเลสเหล่านั้นจะมาเกาะติดอยู่ไม่ได้ For someone whose mind has changed, that person is called a noble individual. For the noble individual, defilement cannot stick to him. ตัณหาเป็นของหนัก Craving, tanha, is something heavy. สำหรับปุถุชนนั้นจึงชอบอยู่กับของหนักชอบอยู่สิ่งที่เป็นทุกข์นั่นแหละ The common person, the Patujana, likes to live with something that is heavy. He likes to live with suffering. พระอริยบุคคลไม่ชอบสลัดทิ้งทันทีเมื่อเห็นว่าสิ่งนี้มันหนักไม่เข้าไปยึดไม่เข้าไปถือสลัดทิ้งเบาจิตเบาใจไป The noble individual does not like to live with things that are heavy, and when he sees anything that is heavy, he discards it immediately. He discards it straight away, and his mind and his body are light. เราเคยพูดว่าอุปาทานแปลว่าเข้าไปยึดมั่นถือมั่นแบบของหนักอันนั้นมันเป็นคำพูดอุปาทานหมายถึงของสิ่งที่เข้าไปยึดติดแล้วไม่ยอมปรงไม่ยอมวางเรียกว่าแบบของหนักอยู่ตลอดเวลาสำหรับปุถุชนเท่านั้น Upadana, attachment or holding or addiction, it is conventionally described as being holding or attachment. It is that we hold onto, we attach ourselves to things that are heavy, and we don't wish to let go of that. That is applying only to the Patujana, to the common person. กรรมเรียกว่าเสวยอารมณ์เหมือนกับตัวเวทนานั่นเองปุถุชนนั่นเสวยทุกข์อยู่ตลอดเวลา Action means karma, means action. It is what we are doing all the time. The Patujana, the common person, is involved with dukkha, is creating dukkha at all times. สำหรับพระอริยบุคคลก็เสวยกรรมเหมือนกันแต่ไม่เสวยความทุกข์เสวยความไม่มีทุกข์ The noble individual is also creating action, but he is not creating suffering, dukkha. He is creating non-suffering. ท่านผู้รู้หรือพระพุทธเจ้าจึงสอนเรื่องปฏิจจสมุปบาท The one that knows, or the Buddha, teaches about paticcasamuppada, dependent co-arising. ท่านสอนว่าอวิชชาเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารสังขารเป็นปัจจัยให้เกิดวิญญาณ He teaches
that avijja, ignorance, is the condition for the arising of sankhara, and sankhara is the condition for the arising of consciousness. วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปนามรูปเป็นปัจจัยเกิดอายตนะ Consciousness is the condition for the arising of nama rupa. Nama rupa is a condition for the arising of the 6 sense bases. วิญญาณเป็นปัจจัยเกิดนามรูปเป็นปัจจัยเกิดผัสสะผัสสะเป็นปัจจัยเกิดเวทนาท่านสอนอย่างนั้น The bases, 6 sense bases, the eye, the ear, the nose, the tongue, the body, and the mind are the condition for the arising of contact, and contact is the condition for the arising of feeling. เวทนาเป็นปัจจัยเกิดตัณหาตัณหาเป็นปัจจัยเกิดภพภพเป็นปัจจัยเกิดชาติ The feeling is a condition for the arising of craving, and craving is a condition for the arising of attachment, and attachment is a condition for the arising of being. เมื่อเป็นภพเป็นชาติแล้วก็มีอุปทานโสกะวิเทวทุกขโทมนัสสะอุปาญาตท่านสอนอย่างนี้ So when we have craving, then we must have holding, we must have attachment, we must have holding and holding things that are heavy. คนมีปัญญาฟังแล้วรู้แต่สำหรับปุถุชนนั้นฟังแล้วไม่รู้เพียงเอาไปพูดเท่านั้นเอง Someone that has panya, when he listens to this, he knows. But the Patujana, he does not know. He only knows through the words. He only understands the meaning of the words. ดังนั้นความรู้จึงมีมากเช่นรู้จักรู้จ So in actuality, there are many kinds of knowing. For example, there's knowing by memory and knowing by directly recognizing. รู้เข้ารู้ออก There's knowing entering and knowing leaving. รู้แจ้งรู้จริง There's knowing clearly and knowing really. บางคนรู้แล้วเข้าไปแบกนั่นเรียกว่าอุปาทาน Some people know and then they enter and get attached to that knowing. That is called upadana, holding. พระอริยบุคคลรู้แล้วออกจึงว่าไม่เข้าไปแบกของหนัก The noble individual, he knows, but he lets go of that knowing. He doesn't hold on to it and make it something heavy. ผมหรืออาตมาเคยถามเพื่อนหลายคนเกิดมานี่อายุกี่ปีแล้วบางคนตอบว่าอายุ19ปี20ปีหลังจากไม่ได้แต่งงานมีลูกกี่คนถามอย่างนี้ I have asked many of my friends and they have answered me. I've asked how old they are, and some have said 15 and some have said 20, and they are not married yet. คนเหล่านั้นตอบว่ายังไม่ได้แต่งงานจะมีลูกได้ทำไม When I asked them if they have children, they said that they have not yet married, so why would they have children? ไม่ว่ายิงว่าทรายตอบเป็นเสียงเดียวกันทั้งนั้น Not that whether male or female, they have answered the same. เมื่อแต่งงานแล้วจึงจะมีลูกว่าอย่างนั้น When they answer that when they get married, then they will have children. ไม่ว่ายิงว่าทรายตอบเป็นเสียงเดียวกันอย่างเดียวอย่างนี้ทั้งนั้น Not that they, whether male or female, they answer differently. ดังนั้นบุคคลที่รู้แล้วจึงไม่เข้าไปแบกของหนักการมีสามีภรรยามีบุตรนั้นมันเป็นของหนักสำหรับพระอริยบุคคลและเป็นของเบาสำหรับของปุถุชนเท่านั้น So one that knows does not enter and hold something that is heavy. Having a husband or having a wife is something that is very heavy for a noble individual, but it is something that is very light for a common person. ถ้าพูดอย่างนี้บางคนหาว่าทำไมโลกก็จิบหายที่ถ้าไม่แต่งงานเข้าใจไปอย่างนั้น Some people, if they hear me say this, then they will be surprised and they will say that the world will come to an end if people do not get married. ดังนั้นสำหรับคนที่โง่เขาเบาปัญญาปุถุชนเท่านั้นคิดว่าโลกจะจิบหาย It is somebody that doesn't have panya, somebody that is foolish,
the common person who thinks that the world will be lost, the world will come to an end. ดังนั้นโลกมันจึงมากมายหลายเรื่องคนที่อยู่ด้วยทุกข์กินด้วยทุกข์นั่งนอนด้วยทุกข์ไปไหนมาไหนเอาแต่ทุกข์นั่นแหละไปเป็นหัวหน้าจึงไม่เข้าใจเรื่องทุกข์ In truth, the world is very, very extensive. The world is endless for someone that has suffering, that has dukkha, that lives and sleeps, that wakes and stands and walks and goes and comes with dukkha, that is someone that has dukkha all the time. สำหรับพระอริยบุคคลหรือพระอริยเจ้านั้นท่านไม่ได้คิดอย่างนั้นคือไม่ต้องสร้างอะไรให้มากสำหรับเกิดมาแล้วเป็นมนุษย์เป็นคนแล้วต้องทำการทำงานตามหน้าที่และไม่สร้างของหนักขึ้นมาอีกเพราะมันเป็นอุปาทาน The noble individual does not understand in this way. He understands that there is no need to build up anything at all, and there is no need to build up something that is heavy. Once one is born as a human being, then one simply goes ahead and does one's work according to one's duty and doesn't build heavy things. ท่านอยู่ด้วยสติอยู่ด้วยปัญญาอยู่ด้วยการเห็นแจ้งอยู่ด้วยการเห็นจริงอยู่ด้วยความไม่เข้าไปยุ่ง The noble individual lives with awareness. He lives with knowing, sati and panya. He lives with knowing clearly and knowing really. So he lives with not troubling himself and not troubling others. เพราะทำลายโทส